Hi. Ma hoi Elias, wie letzt hat der Witz natürlich an. Hoi Elias. Ma Maria. Stina! Has nov ögliers? Bel! Boah. Ma hoi Sina, tu hast novs uliers. Ma Johanna, tu hast novs uliers. Hoi Johanna! Johanna, co vai? Er bun. Bel che vus tuots quia e vè tuots temp. Hey, quai es bel. Bun chi'd es hoz a gientar. Eir nu vessa tegnü temp ed eir amo in vacanzas. Ma in giu ed era schon da ciao. Ma quai nu m'ha laut crajer ed era Dubai. Ma invece dad ir a mincha fin d'emna a Dubai e dar ora tes raps pudess già dar jo a nu ün pa raps, impustüt a mai. Hai, quai es vaira. Oh, scusai, io n'ho invità ün importantischem meeting. Jau sto gnir. Tschüss. Tschüss. Buon appetit. Buon appetit. Ma questa salata es sul bun chattau. Grazie per ün pa salata. Charlotte, va doch aiüder a Emma, tu est doch doctoressa. Ma schi sto esser era in aiüder, ha? Nu po pü far nüa. Ja, il puls nun es pü. Quai es usché trist che ella es usché giuvna e moura usché bod. Hai, quai es propi sul trist. Emma es eir gnü interessiantada. Jau in ant meis labor e a far untersuchen ses da mainger. Jau vegn era lura a giudar tai, Maria. Jau er. Ok. Nun es quai curius cha Sina es güst passada avant cha Emma es morta? Eir quai es sehr curius. Jenny ha tschercha ella. Nus vain era mo dir che Emma es morta. Ok, lura eau dvo quatter a tschercher a Sina e nu trai aint aint il labor. Ok, fin davo. Ella va adüna tras las chasas a la clientras. Quei ei ina tschella vart per observar ad ella. Spettai, spettai! Ich muss sainza mai, io stun amo ir a cumprar aint. Okay. Okay. Tschüss. Ciao. So, also no dovain oz amo il damaincha da Emma. So, pigliast tü quel? Ok, lura ani jo. Also qua sun tuot las stradas passadas, mo d'autor e tü hast schon ugliers, ma qua sun duai ugliers. Ok. So, m'allegriam da chattar ora cha chi'd es da quista salata. Ah, ja. Lura podarai cumainzar uossa, ha? Hai. Quasi schi alba roba chiaint. Ma quai sarà gran be salo uschea. Na, jau crei che quasi il tössi, ma jau fetscha segnar cun aua e lura metti vi il sulai e ci vegn verd, lura es il tössi e schlömüra. Paress da avair güst amo il plat per Fingerabdrücke. Eu crei id es ün tössi. Esi forsa perigrosa? Questa es tschütta. Hai, id es. Ok, quai es nempe ün gift, also sch'ün ün tössiamaint, schi. Lura quai cur cha tü piglias eir be ün pain, là es schon mort. Also do üna pezza halt. Ok. Sun güst a fin, stun be metter il sulai. Mädchen, du c'è poi più genauer ci es. Hai. Lasciamo spettar ün mumaint. Id es mo pü mal. Id es ella wahrscheinlich miss aint sul bler da quist tössi, co voul dir id es mo pü mal perche chi'd es jelg verd. Schlö füssi jel verd s-chür. Almain hast üna buna novità. Eu nun hai üna buna novità per ir a cha pramai nu dai ningüns Fingerabdrücke sco be quels da Emma. Oh, am displascha, i ha talmaing giò al chau e sun eu sun ir ün pa l'aria frais-cha. Ok. Tü hast ün ir a aua do. Ist per bun pro tai? Hi, hi. Nu schon mich mit Tabelle. Ja, dovresti un po' più aria frais-cha. I va pü svelt, profi. Ok. Ciao, lei è bella ormai quia. Quai es logic. Tü d'eirast qua, tü hast interessantà a Emma. Tot hast tü fat. Doch, i ha genau vis qualas pilas chi d'eiran nos telefon. C'hai intervena di mai da quindesch sur da Quai es ich? Ella veva propi giu üna sezzüda. Hi, quai es bun per mai. Hi. Che pudain far? Hi. Tschüss. Sina, Sina, Emma es morta! Ciao, non es possibel, c'è capità? Nu sbaglio, ma da sun riuscita a lavorare di chattar ora. Nu stan bitte a dai. Charlotte. Esa qui la polizia? Ok, bun. Gnit svelt pro la chasa sper l'hotel Steila. Charlotte, Zoe, gnit svelt! Che scopita? Ma la Charlotte ti l'ha stuclau dalla fanestra. Charlotte, che hast fatto? Ti vai il pragiun? Questa massa pura. Ci vai, Charlotte! Nus vain a tai.